Ce poème touche ma mélodie sans voix, écrit par Sylvia Schmidt, danseuse allemande. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître tandis que la vie continuerait sans moi. Comme un fleuve insensible à ma mémoire, j'ai dû accepter que le temps, cet insaisissable mystère, échappe à ma compréhension, et que l'éternité demeure une énigme pour mon esprit mortel. J'ai dû accepter que mon corps, fragile enveloppe, n'était pas immortel, qu'il vieillirait, et qu'un jour il s'éteindrait doucement. J'ai dû accepter que nous sommes faits de souvenirs et d'oubli, de vœux inachevés, de bruit et de silence, de murmures éphémères et de nuits étoilées, de petites histoires tissées dans l'ombre des détails subtils. J'ai dû comprendre que tout est passager, que rien ne dure éternellement. Et j'ai dû accepter que ma venue au monde avait un sens, que j'étais là pour donner le meilleur de moi-même, pour semer des traces de lumière, avant de m'effacer dans le grand silence. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître tandis que la vie continuerait sans moi. Comme un fleuve insensible à ma mémoire, j'ai dû accepter que le temps ne serait pas éternel, que les enfants un jour prendraient leur envol, traçant leur propre chemin loin de moi. Il ne m'appartenait pas, comme je l'avais cru un instant. Leur liberté d'aller, de venir, de choisir était un droit aussi précieux que ma tendresse pour eux. J'ai dû accepter que tout ce que je possédais n'était qu'un prêt, que rien ici-bas ne m'appartenait vraiment. Tout, comme ma propre existence, était éphémère, destiné à être transmis, laissé aux mains d'autres âmes quand je ne serai plus là. J'ai dû accepter que balayer mon trottoir chaque matin n'était qu'un douleur, un geste pour me convaincre que ce petit coin du monde était mien, alors qu'il ne l'était pas. Ma maison, mon refuge n'était qu'un toit passager, un abri qui un jour accueillerait d'autres vies, d'autres histoires. J'ai dû comprendre que mon attachement aux choses, aux êtres, aux lieux, ne ferait que rendre plus douloureux l'heure de mes adieux, que les arbres que j'ai plantés, les fleurs que j'ai chéries, les oiseaux que j'ai écoutés chanter n'étaient que des passants dans ma vie. Comme moi, ils étaient mortels. J'ai dû comprendre que tout est balayé, mon trottoir chaque matin n'était qu'un douleur, un geste pour me convaincre que ce petit coin du monde était mien, alors qu'il ne l'était pas. Ma maison, mon refuge n'était qu'un toit passager, un abri qui un jour accueillerait d'autres vies, d'autres histoires. J'ai dû comprendre que mon attachement aux choses, aux êtres, aux lieux ne ferait que rendre plus douloureux l'heure de mes adieux, que les arbres que j'ai plantés, les fleurs que j'ai chéries, les oiseaux que j'ai écoutés chanter n'étaient que des passants dans ma vie, tout comme moi. Ils étaient mortels. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître tandis que la vie continuerait sans moi. Comme un fleuve insensible à ma mémoire. Et j'ai dû accepter qu'un jour je serai oublié. Prenons soin de notre âme, car elle seule nous appartient. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître, tandis que la vie continuerait, sans moi, comme un fleuve insensible à ma mémoire. Et j'ai dû accepter qu'un jour, je serai oublié. Prenons soin de notre âme, car elle seule nous appartient. Ce poème touchait l'âme et laisse sans voix, écrit par Sylvia Schmidt, danseuse allemande. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître, tandis que la vie continuerait sans moi, comme un fleuve insensible à ma mémoire. J'ai dû accepter que le temps, cet insaisissable mystère, échappe à ma compréhension, et que l'éternité demeure une énigme pour mon esprit mortel. J'ai dû accepter que mon corps, fragile enveloppe, n'était pas immortel, qu'il vieillirait, et qu'un jour il s'éteindrait doucement. J'ai dû accepter que nous sommes faits de souvenirs et d'oubli, de vœux inachevés, de bruit et de silence, de murmures éphémères et de nuits étoilées, de petites histoires tissées dans l'ombre des détails subtils. J'ai dû comprendre que tout est passager, que rien ne dure éternellement. Et j'ai dû accepter que ma venue au monde avait un sens, que j'étais là pour donner le meilleur de moi-même, pour
semer des traces de lumière avant d'effacer dans le grand silence. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître, tandis que la vie continuerait sans moi. Comme un fleuve insensible à ma mémoire, j'ai dû accepter que le temps, cet insaisissable mystère, échappe à ma compréhension, et que l'éternité demeure une énigme pour mon esprit mortel. J'ai dû accepter que mon corps, fragile enveloppe, n'était pas immortel, qu'il vieillirait et qu'un jour est plus là. J'ai dû accepter que nous sommes faits de souvenirs et d'oublis, de vœux inachevés, de bruit et de silence, de murmures éphémères et de nuits étoilées, de petites histoires tissées dans l'ombre des détails subtils, et qu'un jour il s'éteindre doucement, et tout est passager, que rien ne dure éternellement. Et j'ai dû accepter que ma venue au monde avait un sens, que j'étais là pour donner le meilleur de moi-même, pour semer des traces de lumière avant de m'effacer dans liberté, d'aller, de venir, de choisir était un droit aussi précieux que ma tendresse pour eux. J'ai dû accepter que tout ce que je possédais n'était qu'un trait, que rien ici-bas ne m'appartenait vraiment, tout comme ma propre existence était éphémère, destiné à être transmis, laissé aux mains d'autres âmes. Quand je ne serai plus là, quand je ne serai plus là, quand je ne serai plus là, j'ai dû comprendre que pour mon attachement aux choses, aux êtres, aux lieux, ne ferait que rendre plus douloureux l'heure de mes adieux, que les arbres que j'ai plantés, les fleurs que j'ai chéries, les oiseaux que j'ai écoutés chanter n'étaient que des passants dans ma vie, tout comme moi, ils étaient mortels, de mortels. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître, tandis que la vie continuerait sans moi, comme un fleuve insensible à ma mémoire. Et j'ai dû accepter qu'un jour je serai oublié. Prenons soin de notre âme, car elle seule nous appartient. Nous appartient, nous appartient, nous appartient. Ciao. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître, tandis que la vie continuerait sans moi, comme un fleuve insensible à ma mémoire. J'ai dû accepter mes failles et le temps, cet insaisissable mystère échappe à ma compréhension, et que l'éternité demeure une énigme pour mon esprit mortel. J'ai dû accepter que mon corps, fragile enveloppe, n'était pas immortel, qu'il vieillirait et qu'un jour il s'éteindrait doucement. J'ai dû accepter que nous sommes faits de souvenirs et d'oublis, de vœux inachevés, de bruits et de silences, de murmures éphémères et de nuits étoilées, de petites histoires tissées dans l'ombre des détails subtils. J'ai dû comprendre que tout est passager, que rien ne dure éternellement. Et j'ai dû accepter que ma venue au monde avait un sens, que j'étais là pour donner le meilleur de moi-même, pour semer des traces de lumière avant de m'effacer dans le grand silence. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître, tandis que la vie continuerait sans moi, comme un fleuve insensible à ma mémoire. J'ai dû accepter que mes parents ne seraient pas éternels, que mes enfants un jour prendraient leur envol, traçant leur propre chemin loin de moi. Ils ne m'appartenaient pas, comme je l'avais cru un instant. Leur liberté d'aller, de venir, de choisir était un droit aussi précieux que ma tendresse pour eux. J'ai dû accepter que tout ce que je possédais n'était qu'un prêt, que rien ici-bas ne m'appartenait vraiment. Tout, comme ma propre existence, était éphémère, destiné à être transmis, laissé aux mains d'autres hommes, quand je ne serai plus là. J'ai dû accepter que mes parents ne seraient pas éternels, n'étaient qu'un douleur, un geste pour me convaincre que ce petit coin du monde était mien, alors qu'il ne l'était pas. Ma maison, mon refuge, n'était qu'un toit passager, un abri qui un jour accueillerait d'autres vies,
d'autres histoires. J'ai dû comprendre que mon attachement aux choses, aux êtres, aux lieux, ne ferait que rendre plus douloureux l'heure de mes adieux. Que les arbres que j'ai plantés, les fleurs que j'ai chéries, les oiseaux que j'ai écoutés chanter n'étaient que des passants dans ma vie, tout comme moi ils étaient mortels. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître, tandis que la vie continuerait sans moi, comme un fleuve insensible à ma mémoire. Et j'ai dû accepter qu'un jour, je serai oublié. Prenons soin de notre âme, car elle seule nous appartient, par seule nous appartient. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître, tandis que la vie continuerait sans moi, comme un fleuve insensible à ma mémoire. Ce poème touche l'âme et laisse sans voix. Ce poème touche l'âme et laisse sans voix. Écrit par Sylvia Schmidt, danseuse allemande. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître tandis que la vie continuerait sans moi, comme un fleuve insensible à ma mémoire. J'ai dû accepter que le temps, cet insaisissable mystère, échappe à ma compréhension, et que l'éternité demeure une énigme pour mon esprit mortel. J'ai dû accepter que mon corps, fragile enveloppe, n'était pas immortel, qu'il vieillirait et qu'un jour il s'éteindrait doucement. J'ai dû accepter que nous sommes faits de souvenirs et d'oubli, de feux inachevés, de bruit et de silence, de murmures éphémères et de nuits étoilées, de petites histoires tissées dans l'ombre des détails subtils. J'ai dû comprendre que tout est passager, que rien ne dure éternellement. Et j'ai dû accepter que ma venue au monde avait un sens, que j'étais là pour donner le meilleur de moi-même, pour semer des traces de lumière avant de m'effacer dans le grand silence. J'ai dû accepter mes failles, des fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître tandis que la vie continuerait sans moi, comme un fleuve insensible à ma mémoire. J'ai dû accepter que mes parents ne seraient pas éternels, que mes enfants un jour prendraient leur envol, traçant leur propre chemin loin de moi. Ils ne m'appartenaient pas, comme je l'avais cru un instant. Leur liberté d'aller, de venir, de choisir était un droit aussi précieux que ma tendresse pour eux. J'ai dû accepter que tout ce que je possédais n'était qu'un prêt, que rien ici-bas ne m'appartenait vraiment. Tout, comme ma propre existence, était éphémère, destiné à être transmis, laissé aux mains d'autres âmes quand je ne serai plus là. J'ai dû accepter que balayer mon trottoir chaque matin n'était qu'un douleur, un geste pour me convaincre que ce petit coin du monde était mien, alors qu'il ne l'était pas. Ma maison, mon refuge, n'était qu'un toit passager, un abri qui un jour accueillerait d'autres vies, d'autres histoires. J'ai dû comprendre que mon attachement aux choses, aux êtres, aux lieux ne ferait que rendre plus douloureux l'heure de mes adieux. Que les arbres que j'ai plantés, les fleurs que j'ai chéries, les oiseaux que j'ai écoutés chanter n'étaient que des passants dans ma vie, tout comme moi. Ils étaient mortels. J'ai dû comprendre que tout est passager, que rien ne dure éternellement. Et j'ai dû accepter que ma venue au monde avait un sens, que j'étais là pour donner le meilleur de moi-même, pour semer des traces de lumière avant de m'effacer dans le grand silence. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître, tandis que la vie continuerait sans moi, comme un fleuve insensible à ma mémoire. Et j'ai dû accepter qu'un jour je serai oublié.
Prenons soin de notre âme, car elle seule nous appartient. J'ai dû accepter mes failles, mes fragilités, ma condition d'être éphémère, voué à disparaître, tandis que la vie continuerait sans moi, comme un fleuve insensible à ma mémoire. J'ai dû accepter qu'un jour je serai oublié. Prenons soin de notre âme, car elle seule nous appartient.